Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya pada video kali ini. Kali ini saya akan mencoba untuk mengunboxing sebuah action cam. Kebetulan paket ini baru datang ya, masih fresh ya. Saya beli dari Tokopedia. Oke, kita coba ya. Saya kebetulan belinya dari official Brika ya. Kosong. Kita mendapatkan baju kaos ya, jadi komuniti. Lalu ini adalah barangnya. Nah, begini penampakannya. Oke, Brika Bripo 5 Alpha Edition Mark III S ya. Yang ini versi black. Versi black itu ada S-nya ya. Ultra HD ya. Ada remote controlnya. S, external microphone, time lapse ya, loop. LCD built-in ya, high speed. Oke, sensornya 12 megapiksel Sony thermal image sensor ya. Kita tahu kalau Sony itu nggak main-main soal video ya. Lalu yang bisa MP4 H264 30 Mbps with S on off ya, 4K. Foto big format ya, 24 megapiksel 16 13 8 ya. Baterainya 1000 mAh. Kita bongkar ya. Oke, yang pertama kita dapat user guide. Lalu ada kartu garansi. Oke, mix eksternal, mounting lagi ya, mounting. Kabel USB micro, mounting, charger, ya, mounting untuk di sepeda, mounting lagi, iya, back case, mounting lagi, remote-nya ya, strap. Oke, kabel, mounting lagi. Terakhir ada untuk mengusap lensa. Oke, ini penampakannya. Oke, di sini ada kabel USB apa micro ya, mini HDMI, lubang jack audio, yang kebetulan nih lubang mic ya, layarnya, tombol navigasi, lensanya sendiri.
Oke, baterainya 1000 mAh ya.